Lagi, Tis. Bapak mau ngajak kamu ke rumah si Mang Atang. Ngapain, Pak? Pokoknya Bapak ada yang mau diomongin sama si Mang Atang. Udah tuh, hayu. Tapi buburnya udah dibayar belum? Kagak usah, Tis. Gue ngasih gratis, Tis. Gratis? Boleh dibikinin satu lagi nggak, Bang? Duduk lu. Ya udah kagak tahan, Din. Lihat tingkah laku lo. Kelakuan lo makin hari makin aneh aja. Apa perlu lo nya masukin rumah sakit jiwa? Jangan ya. Entar kalau Udin masuk rumah sakit, Udin kagak bisa ketemu amanya lagi. Kalaupun bisa ketemu, nya kagak sudi ketemu lo lagi, Din. Nya, jangan nangis, Nya. Mengapa kalau nya nangis? Kalau Nya nangis, Udin ikut sedihnya. Kalau Udin sedih, ntar spidol di pipi Udin luntur kena air matanya. Ini sendoknya. Makasih, Pak Ji. Ya. Min, Pak Ji, makan. Iya. John, biasa aja. Pak Ji, ini sop ayam yang paling enak yang pernah aku makan, Pak Ji. Aduh. Iya. Apa lu? Nyari onta? Iya. Gini. Ayam. Gara-gara ayam kamu, aku batal makan sop ayam dari gebetan aku. Pokoknya denda 50.000. Jam berapa sini? Bur, Cang Ijo. Bur. Kit. Pak Odi, mau kemana? Ulu Bang Deddy, saya teh lagi nyari si Entis. Sarapan bubur dulu. Maaf Bang Deddy, saya lagi buru-buru ya. Bener nih, kagak mau. Saya kasih gratis kok. Gratis? Mau atuh kalau gratis mah Bang Deddy. Lo udah nganter Yuli? Udah tuh, Jak. Yuli udah terima, Tis. Lo udah kagak kerja lagi? Terpaksa. Orang tuanya Yuli udah tahu? Belum. Kenapa? Lo kagak kasih tahu? Mau atuh Jak kasih tahu. Tapi nanti aja lah. Kalau saya udah dapat kerja lagi, biar nggak jadi masalah. Pak Odi, si Tisna udah dapet tanggal akad nikahnya? Belum, Bang Deddy. Pak Odi, emang besan Pak Odi belum ngasih tanggalnya? Belum tahu, Bang Deddy. Pak Odi, kenapa kagak tanya sama besannya? Tanggal berapa akad nikahnya? Ulu-ulu Bang Deddy, kalau saya ditanya terus, kapan saya makan buburnya tuh? Ah. Maaf, Pak Odi. Ya udah dah, makan dulu dah. Gue udah kagak yakin, Tis, bisa nikah sama Ratna. Masya Allah, Jak. Kamu teh kenapa ngomong kayak gitu, atuh, Jak? Bapaknya kayaknya kagak suka sama gua. Apalagi pas tau gua duda. Kamu udah nanya sama Mbak Ratna? Udah. Dia cuma diem aja. Ya sabar, atuh, Jak. Gua udah bukan sabar lagi, Tis. Udah pasrah. Ayo. Emang mau kemana sih? Mau ke kantor klien. Meeting? Bukan. Ngapain? Nganterin berkas. Lama. Mas Pur nanya mulu, nanti Sarah telat. Ngapain? Kita pegangan. Udah cepetan. Masya Allah, saya lupa. Lupa apaan sih, Tis? Saya mau pulang dulu. Emang ada apaan? Tadi pas saya pergi, saya lupa ngasih uang jajan buat bapak saya. Gua kirain ada apaan, Tis? Emangnya kamu kira ada apa? Gua kirain bapak lo kekunci di laci. Masya Allah, Jak. Kata bapak saya, kalau mau berdoa itu yang baik-baik. Jangan berdoa yang tidak baik. Kalau berdoa yang tidak baik itu namanya bukan doain, tapi nyumpahin. Berangkat. Ini kantornya? Iya. Kamu mau ditungguin apa enggak? Mas Pur nggak mau nungguin Sarah? Enggak gitu, kan gue nanya, kamu mau ditungguin apa enggak? Terserah. Gue pulang nih. Ya udah sana terserah. Katanya terserah. Ya terserah. Terserah Mas Pur. Makasih Bang Deddy. Bodi mau nambah? Udah nggak muat perutnya. Pak, Bapak makan bubur? Oh, lolo iya, Tis. Tadinya Bapak mau nyusul ke pangkalan. Ya, Pak. Maaf, Tis juga lupa. Belum ngasih uang jajan buat Bapak. Ada lagi, Tis. Bapak mau ngajak kamu ke rumah si Mang Atang. Ngapain, Pak? Pokoknya Bapak ada yang mau diomongin sama si Mang Atang. Ya udah tuh, hayu. Tapi buburnya udah dibayar belum? Kagak usah, Tis. Gue ngasih gratis, Tis. Gratis? Boleh dibikinin satu lagi nggak, Bang? Udah nggak muat perutnya. Pak, Bapak makan bubur? Oh, lolo iya, Tis. Tadinya Bapak mau nyusul ke pangkalan. Ya, Pak. Maaf, Tis juga lupa. Belum ngasih uang jajan buat Bapak. Ada lagi, Tis. Bapak mau ngajak kamu ke rumah si Mang Atang. Ngapain, Pak? Pokoknya Bapak ada yang mau diomongin sama si Mang Atang. Ya udah tuh, hayu. Tapi buburnya udah dibayar belum? Kagak usah, Tis. Gue ngasih gratis, Tis. Gratis? Boleh dibikinin satu lagi nggak, Bang? Lah, lu baru datang? Iya, dosennya mana ya? Ada di ruangan. Oh ya udah kalau gitu gue kesana dulu ya.